Croeso I Sgorio. Uwch gyngrau'r Cymru I ddod yn y man, ond fe ddechreuwn ni yma ar y graig wrth I Wrexham groesawu Caerdydd ar benwythnos agoriadol prif adran Genero. Roedd tîm Steve Dale yn gobeithio curo'r adar gleision am y tro cyntaf yn ei hanes, tra bod tîm Ian Derbyshire yn gobeithio am ddechrau da i'r tymor, wrth i'r clwb anelu I godi tlws y gyngrair am y trydydd tymor yn olynol. Quay yn mynd am yn ôl, ar crys y glas yn sydyn. Yn lledu pethau, a mae yna le, lawr y dde, Lisa Owen. Crys y glas yn cyrraedd yn y canol. Angen croesio da, gol geidwad ddim yn sicr. Rhyw floedd fach obeithiol yn gweud bod y bêl di mynd mewn. Neb yn ymateb ran y swyddogion. Ddim yn agos, fi'n credu at groes i'r linell, mae rhaid i'r bêl, mae rhaid cofio bod... Fi ddim eisiau dadle, ond oedd hi'n agos. Ie, ond hynny yw, mae rhaid i'r bêl gyfan croes i'r linell, a just bloedd fi'n credu o obaith fyna. Billingham da, eto. Nawr Devon wedi colli meddiant, Keynes. Lily Jones yn opsiwn. Oedd hi'n bloeddio am y bêl. Jones yn medro bellter, syth at Cerin Chamberlain yn y gol, ond unwaith eto Wrexham sy'n bygwdd. Dyw Ffion Price ddim yn dawel fel arfer. Mae'n gallu creu goliau, dwi'n gallu taro fan hyn. Mae'n mynd amdani hefyd! Am eiliad I Gaerdydd! Am eiliad I Ffion Price, mae'n berffeth. Oedd angen gol ar y pencampwyr, oedd I cartre, ddim ar ei gore, ond mae Price wedi newid hynny. Cic rydd o didog, ma'n o'r blaen. Oedd e ddim byd sybdanol dal, hynny yw, yn uchel I ffwrdd o'r gol geidwad gyda bach o bwer a mae'r bêl wedi mynd I gefn rwyd. Ond dyna tro cyntaf I unrhyw ergyd fod ar y darged, a na gyd mae'n cymryd yw hynny. Wrexham, ceisio tar yn ôl. Y tîm gorau am y gyfnodau yn y gêm yma. Keynes nawr o bellter. Mae'n I dda gan Keynes, Chamberlain yn gwylio hi. Ansicrwydd gan y gol geidwad, ond yn gwneud I gwaith yn y pen draw. Dyna'r ergyd cyntaf gan Wrexham ar y darged ac am un ergyd chwarae teg iddi. Mae Eliza Colley drwodd eto, Colley drwy'r canol, prif sgorio'r tymor diwetha, yn cael yr ail, yn clipio'r triffwynt o bosib I Gaerdydd. Mae ar ben nawr, a Colley, pwy arall drwy'r canol sy'n cael yr ail. Wel, am benwythnos yn Wrexham i'r adar gleision, mae'n ddwy I ddim. Mae'r ddwy amddiffynwraig canol Wrexham wedi gwneud camgymeriad fyna, ddwy yn nhw, dim un o'n nhw'n edrych ennill y bêl. A Eliza Colley yn cadw ei phen ac yn rhoid o bêl o safon, rhaid dweud. Y Seintiau Newydd yn saethu dop y cyngred felly ar ôl rhwydo 5 gol yn erbyn y Bari. Y newyddfodiaid Llansawel sy'n dringo i'r ail safle ar ôl curo Aberystwyth, a Caerdydd yn cipio'r trydydd safle ar ôl I buddugoliaeth yn erbyn Wrexham. At y dynion nesaf, ac roedd y pen tost yn parhau I Caernarfon, oedd mond wedi ennill 1 o'i 5 gêm gyngrau'r hyd yn hyn. Roedd Richard Davies yn ysu am fuddugoliaeth yn erbyn Llansawel. Oedd yn dal I chwilio am I buddugoliaeth cyntaf nhw o'r tymor hwn. Ryan Sears. Peniad Price yn glir. Goset yn adennill y meddiant. Cleisiad Edwards. Bêl allan, bron a Darren Thomas a Clark! Yn cymryd y bêl! Oedd I ar fod hi'n troed I gapten ac yn ei fflannu hi yng nghornol ucha'r rwyd. Roced gan Zach Clark o 19 llath. Tafod hir teg at y cwrt bach. Hannar cliriad. Peniad Zach Clark! A mae mewn oddi ar y postyn. Ail gol Zach Clark o fewn 5 munud. Ac ar ôl chwarter awr ar yr ofal, mae'r tîm cartra yn llwyrioli. Goset dros yr amddiffyn. I lwybr Louis Lloyd. Digonedd opsiwn ar y canol! Ac ergyd Louis Lloyd yn tarannu'n erbyn y trawst. Walters. Can o Rio Dyer ar yr ochr draw. Dyer. Ar draws! A mae Llansawel wedi cael gol yn ôl.
Tyler Brock oedd yno yn y cwrt bach i haneru mantais Caernarfon. Tafliad Kieran Williams. Bydd yn adlamu ymlaen yn y cwrt Cosby. Gosset. Gafodd ei droed ati. Befan o bell! A benderfynodd Stevie McMillan. Fysa well iddo beidio gadael honna. Gic hir ymlaen, yna gyfle fan hyn! A Ellis Sage yr eilydd sy'n newydd ddod ymlaen. Lithrodd i mewn a'i ergyd o yn curo Stevie McMillan, ond ychydig yr uchel. Cliriad yn syth yn ôl o Steffan Edwards, mae'n mynd i mewn tro yma as Paulo Mendes. Mendes a Davies, Louis Lloyd, Davies unwaith eto, i'w wneud hi'n saff! Ac yn y pen draw, Zach Clark sydd yno i gwblhau hat-trick. A sa fo ddim wedi gallu methio fan, a sa fo wedi trio. Dos bosib bo Caernarfon bellach wedi sicrhau y triffwynt. Ricard. Mewn i'r cwrs Cosby. Anderson, trio rheoli. A'r ergyd yn y pen draw, cymryd gwiriad. Oddi ar Phil Mooney. Oddi ddim yr ergyd ora gan Ricky Lee Owen yr eilydd. Ond efo 2 funud i fynd, mae gan Llansawel obaith eto. Llwyddodd y Flint i sicrhau pwyntiau cyntaf ers dychwelyd i'r uwch gyngrair yn y gêm ddiwethaf wrth i Elliot Reeves rhwydo 2 yn erbyn Aberystwyth. Roedd Lee Fowler yn llawn camoliaeth gan honni mai Reeves yw ymysodwr gorau'r gyngrair. A fydd y fantanio eto yn erbyn Hwlffordd. Watts, y bas at Shepherd, pas hyfryd gan Nicky Watts, Corey Shepherd, oddi ar y llinell gan Lambert. Wel, dyna chi bas gan Ricky Watts, rhyddhau Corey Shepherd. Shepherd heibio i Flint, ond gwaith arwrol gan Isaac Lambert. Clirio'r bel oddi ar y llinell. Shepherd, dros ni, Shepherd, amdani Shepherd, am y gornol ucha, am arbediad gan Jack Flint. Y geg rydd gan Corey Shepherd yn hedfan i gornol ucha rwyd. Mario Wenwan mynd yn hir. Tuag at Elliot Reeves, Zach Jones. Bach yn beryclus o fanna. Beaumont dwy'n i gan Ricky Watts. Reeves yn y canol, Bell yn cyrraedd. Ben Hughes. Ac mae Ben Hughes yn rhoi y Flint ar y blaen. Beaumont yn dwy'n y Bell, oddi ar Ricky Watts. Ben Hughes yn neud yr hediad i mewn i'r cwrt. Cael ei ganfod. Heibio i Zach Jones. Y Flint un, Hwlffordd dim. Ricky Watts. Watts camau'r mlaen efo'r bel. Canfod Harry John yn troi. McCarthy, croesiad gan McCarthy. Jones ar peniad syth i Walters ar ergyd ar bediad gwych gan Jack Flint. Y bel yn disgyn wedyn i Ben Forces, ond Forces methu canfod cefn yr hwyd efo'i ergyd. Gwaith da yn y gol y fanna gan Flint. Phillips, lled efo droi. Bas. Yn rhyddhau Elliot Reeves, drwad Elliot Reeves yn erbyn Zach Jones. A Zach Jones yn neud yr arbediad. Gwaith da gan y golwr. Zach Jones yn sefyll i fyny, gwneud hyn yn fawr. Ac yn gwneud yr arbediad. Flint dan bwysig yn clirio. Bel yn tasgu dda ar Ben Ammon. Harry John. Shepherd ar ergyd oddi ar y trawst. A gaid yna y cyfle ola i Hwlffordd trio achub rhywbeth allan o'r gem. Oeddwn i'n gwybod bod yn mynd i bod yn gêm galed, a nath o profi hwnna'n diwedd. Gêm chydig bach yn wahanol na be oeddwn i'n disgwyl o flan amddiffyn lot tuag at y diwedd. Ond I'm just a place efo sut nath o hogi perfformio ac fel ti'n dweud, 3 phwynt pwysig. Burke ar gig gornel.
Tuag at y postyn pell, a mae'n mynd y trwm arbeniad rhydd, mae'n taro'r postyn. Ross White, gafodd ei dalcan iddi. Mae'n dallan am gig gornel arall, yr ansodd yn wych gan Nathan Burke. Tuag at y postyn pell, a unwaith eto Downs neb ar ei gyfil, a mae o methu cyfla i raidd. Ac unwaith eto neb ar gyfil, Alex Downs a dylio fo, roi'r Bala ar y blaen. Downs, groesia dim, tuag at y postyn pella, mae'r bel wedi'n nghefnrwyd, na dim yn cael ei chlirio. Mae wedi croesi'r llinell yn ôl, y dyfarnwr Caernarfon. A Joe Malkin sy'n ei hawlio hi. Mae Aaron Edwards yna hefyd. Mae bob bynnag sy'n ei hawlio hi. Dydy Colin Caton yn poeni dim. Mae dim ar y blaen yma. Basti mewn i Hartley. Ei reded Abadaki ar draws y gad. Hwsyn Mesahib di rwyd o'i gol gynta yn uwch gyngor Cymru. Y symuno ar Bala yn ystod yr ha, symudiad slick gan y tîm cartra. Ar Alex Downs, Abadaki ddim yn cam sefyll, mae'n gyfle medrydedd i'r Bala. Gyfle yma acrobataidd gan Aaron Edwards. Gododd yn uchel, yn anffodus, tarannu dros y trawdd, nath y bel. Malkin ar ôl beirniad, Mesahib chwilio am Abadaki. Nathan Burke ar ergyd, mae'n un rymes i Garnel isa, yr hwyd. Dim gobaith i Dave Jones y golwr. Gol gynta yn uwch gyngor Cymru y tymor yma. Burke, fewn i tuag at y postyn pella. Nwthiad y fanna ar Nathan Pete na. Gwaith yn cael ei chodi nôl i mewn tuag at Pete. Thynnu nôl, gyfle i Ross White, o dylio fod i sgorio y bedwaredd i'r Bala. White chwilio am reidiad Abadaki, mae heibio i Hartley. A ras i'r cwrs Cosby, mae Norton yn tynnu nôl tuag at y smotin, ond yn gwneud smonach o'r cyfle yna. Y dre newydd oedd yn croesawu tîm digiro Ryan Jenkins y penwythnos yma. Dyma oedd trydydd gêm oedd i cartref Met Caerdydd yn olynol. Ond ar ôl middi'r Bala a Caernarfon dros y pythefnos diwethaf, roedd y myfyrwyr llawn hyder cyn teithio i'r canolbarth. Rob Evans a'r croesiad. Chubb yn penio, Shane Sutton yn ei gosod i Ismail. Ismail lawr y dde ac yn trio ar ei... O, mae hwnna'n gol hyfryd. Mae'n croesi ar di allan i droed chwith a Josh Locke sydd yno i orffen yn y cwrt Cosby. Gwaith gwych gan y dre newydd a maen nhw'n cael y gol maen nhw wedi heiddi yn y 26 munud cyntaf yma. A dre newydd yn clirio peniad hyfryd yma gan Jason Oswell i'w gosod i Zeli Ismail sy'n gweld rhediad Josh Locke. Cyffyrddiad Locke, ergyd Jason Oswell yn taro'r postyn. Josh Locke ar y bel man hyn i'r dre newydd, allan at Aaron Williams a'r ergyd yna. Yn un gadarn ar betiad campus gan Alex Lang. Fil i mewn i'r cwrt Cosby. Peniad allan gan Shane Sutton, mae'n disgyn ar ymyl y cwrt Cosby. Ergyd grin fan'na gan CJ Craven, doedd hwnna ddim yn bell dros y trawst o gwbl. Ac Alex Swindle yn gwylio hwnna. Nôl a Hayat Smith. Digon o le gan George Hughes yn fan hyn yn y canol. A George Hughes yn tanio hi. O, am ergyd gan George Hughes. O, di allan i'r cwrt Cosby. Mae ganddo fo bob reswm i ddathlu fel na, achos mi oedd hwnna yn roced o ergyd gan George Hughes. Gormod o le gan y chwaraewr canol Cae ar ymyl y cwrt Cosby, a nath o feddwl, pam lai, na i danio o fan hyn, a mae'n hedfan i gornel ucharwyd. Dwy i ddim i'r dre newydd. Craven yn chwilio am opsiynau, bas tuag at Elliot Evans yn y cwrt Cosby. Evans yn ergydio, mae hwnna'n taro'r postyn. Ac allan gan Callum Roberts. A mergyd gan Elliot Evans. Oedd hwnna'n edrych fel i fod hi'n sleifio mewn i gornel ucharwyd. Mae'n taro tu mewn y postyn. Oedd hi ar droed chwith Evans. Wel, allwch chi ddim dod yn fwy agos na hynny. CJ Craven, gyrraeddodd yna yn y diwedd.
A Craven yn ei derbyn hi'n ôl ar yr ystlys chwith. Mewn i'r canol, a honna i gefn y rwyd. A Met Cardydd wedi cael gol yn ôl. Ryan Reynolds, dwi'n meddwl, gafodd hi, sydd wedi sgorio tair yn y gyngrair yn barod. Yn manteisio ar y bel na nôl gan CJ Craven. Gwaith da gan Craven yn fanna. Ac ar ymyl y cwrt chwech, Ryan Reynolds ar ei droed chwith. Roedd gan Connah dipyn o dasg dros y penwythnos wrth herio Penybont. Clwb sy'n ond wedi colli un o'i 15 gêm gystadleuol ddiwetha. Gyda'r Met yn colli, roedd hwn yn gyflau dîm Rhys Griffiths ymestyn i mantais ar y brig. Rhys Hughes sydd yn paratoi i gymryd y geicrydd i Connah i chwipio hi'n isel! Oedd hi ar y llinell gan Kirkhoff. Hwna drw pawb. Gabriel Kirkhoff ar y postyn pesa. Owen. Niall Davies i lwybr Cion Reffel. Mae Venables wedi mynd ar ei rediad i'r canol. Angen y cymort yma, Lewis Harling. Mae dal yna i Penybont. Harling at Niall Davies! O, fymryn heibio'r postyn am i gymryd i gyffyrddiad. Yr ergyd ar y cynnig cyntaf gan Niall Davies, mor agos a troed Penybont ar y blaen. Owen. Niall Davies i fyny amdani, mae'n wandwy ar piniad. O, Davies. Mae Nathan Wood i fewn at Harling. Harling ar ergyd i mi oedd angen yr arbediad gan y golwr Ratcliffe. Wood, chydig o le, chydig o amser. Slack, Aaron Williams, at Rhys Hughes. Mwandwe, ffwmpa Mwandwe yn gyfle. Mwandwe ar ergyd o'na chi arbediad. Arbediad o'r safon ucha gan Adam Fishbeck. Ildio'r gec gornel, traed cyflym gan ffwmpa Mwandwe. O arbediad gwych gan y golwr. Owen, yr un sydyn. Wood, at Niall Davies. Mae'n rhydd yn y cwrt, cliriad allan yn ôl i mewn y dawi. Kirkhoff! Ac os oes rhywun yn heiddi gol! Gabriel Kirkhoff ydi hwnnw. Mae o wedi cael gêm gampus. Oedd o yn y fan ar lle. Llai na chwarter awr yn weddill. A'i dyna'r gol sydd yn mynd â Penybont driffwynt yn glir ar frig y tabl. A'i dyma gyfle ola'r gêm i'r tîm cartre. Marriott, Mwandwe, mi gafodd o gyfle fan hyn. Mae dal yna, no Edwards oedd hi ar y llinell. Disgyn i Disney! Am ddihangfa i Penybont. Am smonach yn y cefn. A cyfle i John Disney'n cael ei chlirio ddi ar y llinell. Da ni yn y 10 eiliad ola o'r amser sydd wedi cael ei ychwanegu ar derfyn y gêm. Marriott ar gec gornel! Mae dal yn rhydd yn y cwrt, mae di chlirio a rwsyd ei gilydd. Mae Declan Poole wedi methu ar y postyn pella. Wel, sa chi di wneud rhywbeth yn y fod taro cefn y rwyd yn y fan yna. Roedd hi am fod yn dipyn o her i dîm Steve Jenkins pan wythnos yma wrth i'r Bari deithio i groesoswallt i wynebu'r Seintia, clwb sydd heb golli yn y gyngrair ers mis Chwefror 2023. A dyma'r Bari yn torri, a dyma beth o'n nhw'n edrych am, a maen nhw'n gallu ryddhau Hulbert. Dyma Hulbert yn gyflym mewn y Cwlcosbi, ar ergyd o draws. O, gwych gan y Bari, ras rhwng Hulbert a Bodenham. Hulbert yn ennill y ras yna, ac ar ei drod dde yn tynnu ergyd ychydig heibio'r postyn. Daniels. Smith o Wilson yn cyfuno. Wilson o bellterol! A Luke Rees yn hedfan trwy'r awyr i atal yr ergyd o ryw 10 llath ar hugen gan Adam Wilson. Wilson sydd wedi bod mor amlwg. O, am gyffyrddiad gan Bradley. Bradley mewn. A'r ergyd ar draws y gol, a mae'n cael ei sgorio gan Jordan Williams. Leo Smith oedd yna ar ergyd yn y lle cynta. Yr arbediad gan Luke Rees, ond yn syth i lwybr Jordan Williams. A'r dasg hawdd i Williams i osod y bel i gefn y rhwyd. Y Seintiau Newydd ar y blaen. Y pencampwyr 1, y Bari dim. Bradley
Mlaen tuag at Williams. Williams a'i lle I grimanu ddi o arbediad rhagorol arall gan Luke Rhys. Dan Williams ar ei drod dde yn ceisio crimanu'r bêl o gwmpas Luke Rhys i'r gornel isa. Ond Rhys yn effro a mae'n arbediad da arall gan gôl-geidwad y Bari. Smith yw hwn. Smith. Newid cyfeirid y chwarae at Redmond. Redmond, y sodliad ar gôl yn y diwedd wedi dod I Adam Wilson. Y bêl mewn gan Redmond, y cyffyrddiad gan Williams, ac yna yn cael ei gorffen yn berffeth gan Adam Wilson ar y postyn pella. Holden yn cael amser I droi, wynebu'r chwarae, pwyso mesur y bas. Mewn at Williams, Williams ar ei drod chwith! O, arbediad campus arall gan Luke Rhys. Ond oedd lle ac amser gan Jordan Williams I bwyso y mesur yr ergyd. A ddi bron y bod yn berffeth. Chislovic trwy'r cylch canol, Penlan. Y bas at Daniels sy'n cymryd y bêl ar y cyffyrddiad cynta. Daniels mewn at Jordan Williams, ac yna'r cyfle I Clark, a mae Clark yn rhwydo'r drydedd, a symudiad slic arall gan y pencampwyr yn gorffen a gôl hyfryd. Heibio I Luke Rhys, dim gobeith i'r gôl-geidwad y tro hwnnw. Chislovic at Clark, a Clark, o! Wel, o'n i'n meddwl bod Clark yn mynd I sgorio, ond yn y diwedd mae Iorwerth yn cyflwyno'r bêl I Jordan Williams I ail o'r prynhawn. A mae hwn yn ofnadwy o greulon a'r dreigiau'r Bari sydd wedi brwydro mor galed trwy gydol y prynhawn. Williams ar ei hat-trick wrth gwrs. Williams ar ei drod chwith. Arbediad campus arall gan Luke Rhys I rwystro Jordan Williams a sicrhau ei hat-trick. A Caernarfon ar bêl yn tasgu. Oddi ar Elliot Richards am gig gornel. Connah's Quay last week away, TNS away this week. So we always looked at them and thought, well, you know, I would have probably took 3 points from the two games. So they were always going to be really difficult. You know, the two best teams in the league last year, obviously TNS by a country mile. So we knew it was going to be a tough little period. So we're out of that now and, like I say, hopefully start picking up points again over the next few games. Ceffyl a blaen y cyngred y Penybont yn sicrhau 3 phwynt arall gyda'r Met yn syrthio ar ei hôl hi ar ôl colli I gêm gyntaf tymor hwn. Y Flint yn sicrhau ail buddigoliaeth yn olynol ac felly'n dringo i'r 10fed safle. Dyna'r cyfan am heno. Wythnos arall o bêl-drod Cymru wedi dod I ben. Cofiwch wylio nos Wener wrth I Penybont groesawu'r Seintiau Newydd. A mae hwnna'n gaddo I fod yn dipyn o gêm gyda'r naill tîm na'r llall wedi colli eto y tymor hwn. Y cyfan yn fyw ar-lein ac ar eich teledu clyfar am hanner awr wedi 7. A fel arfer, byn ni nôl nos lun, ond tan hynny, nos da.